Kasado pintu tapi jendela tak buka saja, dan imbau luko katiko itu eloklah luko maisi masuk. Kok denai ingin karupo inyo labiah sansaro nande nai raso, biarlah luko den basuh surang padia nan kaman jalan denai sangajo mainge luko daripada deninge rupanya mainge luko kala biasa nang pada mainge rupanya urang den basuh luko jo aya garam supaya padia bertambah-tambah lebih elok rupanya tabanam padu tabayang membuat rusuh. Denai tutui kasado pintu tapi janda